Зынгьы-ԥхынгьы ауааԥсыра раамҭа ахьырхырго ақалақь аҩныҵҟа иҟоуп апаркқәа ааба. Урҭ зегьы ишахәҭоу еилыргазарц, ицқьазарц азы ахылаԥшра рнаҭоит ақалақь ахадара. Ааԥын аламҭалазы араҟа имҩаԥгатәу аусурақәа рацәоуп, аҵлақәа реилыхра, ашәҭқәа реиҭаҳаразы адгьыл армазеира уҳәа изцклаԥштәу маҷым. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа хаҭала арҭ аусурақәа ҷыдала ахылаԥшра риҭоит. Иара иҳәеит ақалақь ацқьара зегьы ишрыцку. Ақалақь ахадара иаҵанакуа абаҳчақәа ахылаԥшра шраҳҭо еиԥш, егьырҭ ареспубликатә ҵакы змоу апаркқәагьы ҳрыцқьоит, иҳәеит Ҳаразиа. Иҟоуп апаркқәа. Ақалақь иатәуп ҳәа уҳәар ахьыҟало, иҟоуп апаркқәа Аԥсны зегьы еицыртәу, избан, иаҳҳәап, парк Славы ҳәа ҳзышьҭоу, уи уажә ақалақь иатәхар иашаӡам иара. Аха ҳара зегь акоуп ҳәа ҳрыцқьоит, ҳара аус рыдаҳулоит, аха зегь акоуп уа иҟаҵатәу, иргылатәу, ишыҟаҵатәу, уи астатус иара изтәу иӡбалароуп. Убри азыҳәан еилкаазароуп доусы иара иитәу апарк. Ақалақь аҿы зегьы еицырдыруа апарк «Алакә» аҭагылазаашьа уадаҩуп араҟа. Ауааԥсыра ргәы раҳаҭны раамҭа рхыргартә еиԥш аҭагылазаашьақәа аԥҵам. Иԥҽуп атәарҭақәа, агәамеизгарҭақәа ракәзар, иажәхьеит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит ари апарк дара рнапаҵаҟа ишыҟам. Аамҭала уи хаҭалатәи аусҭкылаҩ қьырала иҭан. Апарк аҭагылазаашьеи ахаҿреи рзы аҭакԥхықәра зду иара иоуп. Уи имухыроуп, ма иара измоу ишахәҭоу ишьақәиргылароуп. Иахәҭоу ҟаиҵароуп, аскамқәа иргылароуп, аҵлақәа еиҭеиҳароуп, нас абассеин хәыҷык ыҟоуп, аҭыԥ иқәиҵароуп, иара ихәҭоу ҟаиҵароуп. Иара ихәҭоу ҟаиҵаӡом, апарк иара ихатәуп. Уи хәыҷык ииашам ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Ақалақь аҩныҵҟа иҟоу апаркқәа зегьы ррыцқьара ацклаԥшразы аус руеит 150-ҩык инареиҳаны аусзуҩцәа. Апаркқәа зегьы рхылаԥшразы шықәсык 24 миллион мааҭ азоужьуп, аха уи азхаӡом. Улафахәы анруҭалак, ирзынхо маҷуп иара аусура ахаҭазыҳәан. Убри аҟынтә уи ҳара нас ҳаскьын ҳархот, иалҩааз аҵлақәа ықәаҳгот ихҵәаны, нас, аха уи адагьы аиҭаҳарагьы аҭахуп, уи дара ирзоуҳажьуа аԥара иазхаӡом, аиҭаҳатәы даара ахә цәгьоуп. Уажәы ҳазхәыцуеит убри аԥара ахьаҳаԥшаара аиҭаҳатә азыҳәан, иаҳзыԥшаар, имҩаԥаҳгоит. Уажәтәи аамҭазы ақалақь абаҳчақәа ррыцқьаразы аусура еилашуеит, еилырхуеит аҵлақәа, ашәҭқәа ахьеиҭарҳауа аҭыԥқәа дырмазеиуеит. Аҟәа ақалақь агроном хада иҳәеит раԥхьаҟа аусутә рацәаны ишышьҭоу. Апрель акы инаркны ҳалагоит ақалақь зегьы агазонқәа, атротуарқәа, аскверқәа архра. Аплиткақәа ракәзар, иҳаԥссоит, ашьац ахьыбжьаауа ыҟоуп. Уи гербицид ҳәа зышьҭоу ахәшә ақәҳҭәоит. Иҳәатәуп, апаркқәа рҿы заамҭа зхызго ауааԥсыра рахьтә џьоукы-џьоукы рыкәша-мыкәша игылоу асқамқәеи агәамеизгарҭақәеи ишабалак ишрызныҟәо, уимоу, асқамқәа ӡаны ианыргогьы ыҟоуп. Асқамқәа есышықәса 100 рҟынӡа иӡуеит. Иԥырҽуа рацәоуп. Аҿар уахынла итәоуп уахашаанӡа, убри иахьтәоу сыздырам, ирԥырхагоу иҟоуп убри рзы асқамқәа ԥызҽуагьы. Иҟоуп зыҩныҟа изго. Иара агәам злақәаҳгогьы ақалақь уажә иахьа 300 иреиҳаны иқәгылоуп, аха иазхаӡом. Абиуџьет анҳадаҳкылоз иалаҳҵеит аҽа 150 ааҳхәарц азыҳәан, уи аԥхынтәи асезон ааиаанӡа убригьы ааҳхәароуп. Ауааԥсыра ргәы иҵхо азҵаарақәа ируакуп амшын аԥшаҳәаҿы игылоу ауаргьалақәа рҭагылазаашьа. Иумҳәарц залшом урҭ ахәыҷқәа рақәыртәара шгәаӷьуацәоу. Ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа агәра ҳиргеит уи азҵаара иаарласны ишыӡбахо. Ари аҭыԥ қьырала иҭан хаҭалатәи усҭкылаҩ, уи аҿҳәара иаарласны инҵәоит. Ишахәҭоу еиԥш ианеиҿкаамха, имаҳхыр акәхоит ҳәа азгәеиҭеит ақалақь ахада. Дара ҿыц арзаҳал рҩит, ирзацаҳҵарц аамҭа, аха сара азҵаара иқәсыргылеит, зегьы убра иҟоу зегьы ирҿыцны, ахәыҷқәа рзы иманшәаланы, аӡәы уа акы имыхьуагьы убас иҟашәҵароуп, мамзар ҳара ирымхны ақалақь аҭыԥ иқәҳҵароуп. Аиааира мшныҳәа 25 шықәса ахыҵра аҳҭнықалақь аҿы инарҭбаан азгәаҭаразы уажәнатә аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьеит. Декабр инаркны ҩынтә ҳаизигахьеит апрезидент убри азҵаарала. Уажәы апрограмма аҟаҵара ҳаҿуп. Уа еиуеиԥшым иҟоуп имҩаԥаҳгаша аусқәа. Уи концерттә усқәа хазы иҟоуп, егьыс ақалақь арԥшӡа азыҳәан иҟаҳҵаша анылоит. Ақалақь ахада иазгәеиҭеит аԥхьаҟа ргәы ишҭоу акымкәа ахәыҷқәа ахьыхәмарша аҭыԥқәа реиҿкаара. Иахьатәи аамҭазы ақалақь аҿы ауааԥсыра раамҭа ахьырхырго абаҳчақәа рҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа уҳәар алшоит. Ақалақь ауааԥсырагьы уи маҷк иацхраар, лагала духоит акоммуналтә усбарҭақәа рзы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.